Era una tarde de verano cuando mis amigos y yo decidimos emprender una excursión al bosque. Nos habíamos aburrido de las calles de la ciudad y estábamos ansiosos por un cambio de escenario. Pensamos que sería una aventura emocionante. Sin embargo, lo que ocurrió esa noche cambió para siempre nuestras vidas. La excursión comenzó con entusiasmo. Equipados con mochilas llenas de provisiones y linternas, emprendimos nuestro viaje a un antiguo bosque que se encontraba a unas pocas horas en